hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengh gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh, ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix, za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaaix daaih dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doix zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic aac, yie Liuz Zanc se tov za'gengh taux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv yaac zeiz oc. Nor mienh muoz-doic, naaiv diuh nzung gorngv duqv sienx Ziouv daaih. Mbuo sienx Ziouv daaih hnangv haaix nor, za'gengh maaih njien-youh nyei fai? Naaiv diuh nzung gorngv gengh nyei maaih njien-youh haic, maiv hnangv zinh ndaangc wuov aqv. Nor orqc, maaih deix mbuo sienx Ziouv daaih mbuo gengh nyei haiz a'hneiv gauh aqv. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo guangc duqv ndutv mienv mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo guangc duqv ndutv in, duqv ndutv diuv, duqv ndutv in-mbiaatc. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih saeng-kuv longx nor, mbuo gengh nyei haiz a'hneiv haic. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, mv baac nqa'haav nor ninh mbuo la'kuqv Ziouv, weic zuqc ninh mbuo kungx a'hneiv Ziouv nyei fuqv hnangv. Zanc naaic la'kuqv Ziouv dongh wuov bun fuqv ninh mbuo wuov. Nqa'haav Ziouv Tin-Hungh maiv ceix fuqv bun ninh mbuo nor, ninh mbuo zuqc baaux naanc zingh nzung. Nor mbuo duqv haiz jiex wuov mienh muoz-doic baaux naanc zingh nzung nyei fai? Nor yie haiz gorngv maaih deix mienh muoz-doic yiem Meiv Guoqv nor orqc, ninh mbuo yaac haiz oix muangx haiz naanc zingh nzung. Ih zanc ninh mbuo maiv gunv ninh mbuo yiem jienv wuov guoqv njien-youh, mv baac ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei naanc zingh, ninh mbuo aengx bun mienh fiev daaih, tov mienh baaux daaih, ninh mbuo muangx aengx zueiz jienv nyiemv. Naaiv nor orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih se gorngv mbuo maiv gan longx Ziouv, mbuo nyei sienx fim ndortv weic zuqc wuov naaiv baamh gen nyei ga'naaiv baengc mbuo nor, maaih hnoi mbuo yaac zuqc baaux naanc zingh nyei nzung. Naaiv orqc nor, jiex daaih wuov mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux wuov jaav nyei Giduc daaih nduov ziex dauh nyei sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh orqc, lengc jeiv dongh wuov sienx longx nyei wuov deix wuov. Nor orqc, ninh mbuo sienx fim mangc daaih longx gau, mv baac nqa'haav ninh mbuo nyei sienx fim sienx dorngc weic zuqc ninh mbuo bun qangx jaav Giduc mienh nduov ninh mbuo. Mbuo maaih deix mbuo mv zuqc wuov jaav Giduc nduov, mv baac mbuo zuqc faix fim. Maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen haih baeng mbuo, bun mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh duqv. Orqc, gorngv mbuo gorngv taux ndortv naaiv joux waac naaiv, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Orqc, ndortv naaiv joux waac naaiv maiv zeiz longx nyei jauv, zeiz nyei fai? Se gorngv muoqv jaux ndortv nor, hnangv haaix nor? Zeiz orqc, jaux huv mi'aqv. Naaiv orqc, yie janx zuqc zinh ndaangc faix wuov nor, yie gaav nyei maa nyei sim orqc, daaih hoqc cong-cong muoqv sim ndortv lorz maiv buatc, dingx laaih gengh nyei gamh nziex haih zuqc maa hemx. Orqc, mienh jiex seix maaih deix ninh mbuo yaac heuc ndortv nor orqc. Se ih hnoi nor mbuo oix duqv muangx naaiv fin-saeng gorngv zuqc ndortv naanc, mbuo zuqc baaux naanc zingh nyei nzung nyei, se gorngv mbuo maiv muangx Ziouv nyei waac. Hnangv naaiv orqc, ndau yie juix naaiv ziangh hoc bun mbuo muangx. Orqc, fin-saeng ninh za'gengh nyei porv mengh duqv longx haic. Naaiv orqc, yiem wuov Aa^motv Sou se wuov Loz-Ngaengc Waac. Aa^motv Sou da'5 zaang da'1 mingh taux wuov da'6. Dangh mbuo caux jienv fin-saeng doqc oc. Doix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh, mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Ih hnoi nyei Ging-Sou oc, yie gorngv wuov mbuo ndortv, zuqc ndortv njiec, longc wuov Amos da'5 zaang da'1 taux da'6, mv baac da'7 lorqc. Mbuo juangc jienv doqc oc. Ninh gorngv, O I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun aac, oix zuqc muangx yie weic meih mbuo baaux naaiv diuh naanc zingh nzung. I^saa^laa^en ndortv njiec yietc liuz maiv duqv aengx jiez sin. Ninh zuqc guangc yiem ganh nyei deic-bung, maiv maaih haaix dauh aengx ken ninh jiez sin daaih. Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv nor gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei zingh fungx 1000 baeng cuotv, kungx zengc 100 dauh nzuonx. Fungx 100 dauh baeng, aengx maaih 10 dauh nzuonx. Ziouv hnangv naaiv nor gorngv mbuox I^saa^laa^en nyei zeiv-fun, Meih mbuo oix zuqc lorz yie ziouc duqv ziangh jienv. Maiv dungx mingh lorz Mbetc^en, yaac maiv dungx bieqc Gin^gaan fai jiex mingh taux Mbe^e^ke^mbaa, weic zuqc Gin^gaan mienh zungv oix zuqc caangv mingh. Mbetc^en yaac oix zuqc baaic njiec. Oix zuqc lorz Ziouv ziouc duqv ziangh jienv. Nziex ninh yiem Yosepv nyei zeiv-fun hnangv douz nor njopc daaih. Douz ziouc buov qui, yaac maiv maaih haaix dauh tengx Mbetc^en mborqv douz. Meih mbuo zorqv baengh fim nyei jauv tiuv hnangv yaangh meuz nor im. Meih mbuo yaac zorqv zoux horpc nyei jauv zoi njiec ndau. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Ndortv zuqc ndortv njiec. Yiem waac naaic se haaix dauh ndortv? Ndortv naaic se mv zeiz longx orqc. Zinh nyei jaax-zinh ndortv njiec, hungh diex ndortv njiec dinc, maaih ziex nyungc ndortv nyei, ndortv mengh dauh, ndortv mengh hoc, ndortv. Haaix dauh ndortv, haaix nyungc ndortv? Gorngv mbuox mbuo Tin-Hungh nyei baeqc fingx mienh ndortv. Amos Sou da'5 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc mbuo gorngv taux, ninh nor gorngv, Tov muangx deix waac oc, I^saa^laa^en nyei mienh aac. Yie zorqv naaiv diuh naanc zingh nyei nzung daaih baaux weic meih mbuo. Yie baaux mv diuh naanc zingh nzung se weic laaix meih mbuo yie zuqc baaux. Weic haaix diuc baaux naanc zingh nzung? Da'2 yiemc ninh gorngv, wuov I^saa^laa^en Mienh nyei cing-nzengc sieqv, cing-nzengc nyei mienh mv gaengh bueix jiex dorn, cing-nzengc nyei maaih jaax-zinh haic, zuqc ndortv njiec, ndortv njiec duqv seix haic, ndortv njiec duqv taux ndoqv haic, mv haih aengx jiez sin nzunc. Ninh gorngv, yiem ninh ganh nyei buonv-bung, maiv zuqc mingh haaix ndau, ninh ganh zitc nzengc aqv, baaic waaic nzengc aqv, mv maaih haaix dauh ken ninh faaux. Gorngv Amos oix zuqc hnangv nor nyiemv. Jiez gorn oix mangc taux deix Amos naaic benx haaix nyungc mienh. Amos naaiv norm mbuox naaiv da'yietv se gorngv naaiv buonv Ging-Sou nyei mbuox cuotv mbuox heuc Amos, mbuo hiuv duqv hnangv naaic. Jiex mingh Amos nyei mbuox naaiv mv zeiz Ging-Sou nyei mbuox hnangv. Wuov Ging-Sou gorngv taux gorngv ninh yiem norm laangz, yiem norm mungv mv nangc hlo, heuc Tekoa, yiem Yu^ndaa Saengv. Amos se mv zeiz yietc dauh Tin-Hungh douc waac nyei mienh. Ninh yaac mv zeiz Tin-Hungh nyei douc waac nyei mienh yietc dauh dorn. Ninh yaac mv zeiz Faa^li^si domh fin-saeng. Ninh yaac mv zeiz zoux sai mienh, tengx mienh caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei sai mienh. Ninh mv zeiz yietc nyungc. Amos ninh yaac benx dauh zuangx gu'nyuoz biouv. Ninh se zoux benx lingh zoux ndeic nyei mienh. Ninh zoux goux yungh nyei mienh, mangc yungh nyei mienh, mv baac Tin-Hungh heuc ninh. Tin-Hungh heuc ninh daaih, Tin-Hungh aengx fungx ninh mingh I^saa^laa^en Deic-Bung zunh taux Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo muangx. Aengx mangc Dieh Kang da'7 zaang 14 yiemc wuov. Naaiv se Amos ninh caux wuov dauh, maaih dauh zunh douz sai nor, heuc Aa^maa^nzaa^yaa. Ninh dau wuov dauh Aa^maa^nzaa^yaa nyei waac gorngv, Yie yaac maiv zeiz yietc dauh zunh douz sai, yie yaac maiv zeiz yietc dauh zunh douz sai mienh nyei dorn. Yie kungx benx dauh goux yungh nyei mienh hnangv. Yie yaac mangc goux ngongh nyorx ndiangx nyei biouv. Ninh nor gorngv, wuov Amos nyei gong yiem seix zaangc se maiv zeiz benx Tin-Hungh douc waac nyei mienh, mv baac ninh benx zoux liangx zoux ndeic, mangc saeng-kuv yungz saeng-kuv nyei mienh. Hnangv ih hnoi mbuo dauh dauh zoux ziex nyungc nor. Aengx maaih deix fin-saeng ninh mbuo mv zoux haaix nyungc, ninh mbuo jiu-baang cingv ninh mbuo daaih. Mv baac Amos nyei gong naaic ninh zuangx gaeng zuangx, ninh zuangx ndiangx, ninh zuangx biouv, ninh yaac mangc ba'gi yungh. Naaic benx ninh nyei gong ninh zoux naaic. Yie gorngv mbuox mbuo, fu-sux Tin-Hungh weic zuqc mbuo mingh kauv hoqc daaih fu-sux Tin-Hungh, aengx caux fu-sux Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo. Naaic i dauh mienh naaic ganh nyungc nyei. Maaih deix mbuo mingh kauv hoqc mv baac Tin-Hungh heuc daaih. Aengx maaih deix mbuo mv duqv mingh kauv hoqc mv baac Tin-Hungh heuc daaih yaac maaih nyei. Naaic i dauh nyei gong naaic ganh nyungc haic, ganh nyungc naaic jienv nyei. Amos nyei naaic Tin-Hungh heuc daaih fu-sux Tin-Hungh daaih ninh zuqc mingh zoux. Ninh zoux naaic mv zeiz weic zuqc ninh haih, mv zeiz weic zuqc ninh zoux duqv liouc, zeiz weic zuqc ninh zoux daaih mienh oix, mv baac weic zuqc ninh maaih hnyouv nyei, weic zuqc ninh a'hneiv nyei zoux. Zuqc heuc daaih naaic zuqc heuc yiem hnyouv naaic a'hneiv nyei, yaac maaih hnyouv nyei zoux, yaac buangv hnyouv nyei zoux, yaac zoux yaac njien-youh nyei zoux. Zoux haiz mv benx naanc zingh, zoux haiz mv zeiz nyiex ga'naaiv-buix. Mbuo dauh baav mienh naaic nyiex ga'naaiv-buix naaic ninh guenx nyei, ninh haiz nyiex jienv mv baac njien-youh guh jatv nyei. Mbuo dauh baav naaic mbuo mv nyiex kungx sin mingh mv baac benx hmien benx mueic nyei. Amos yiem norm laangz, mbuo mingh mangc ninh mbuo heuc Tekoa norm mungv, se yiem wuov south Jerusalem. Tin-Hungh heuc ninh mingh, fungx ninh mingh zunh doz bun wuov Tin-Hungh nyei mienh yiem I^saa^laa^en. Ninh nyei gong, ninh nyei waac maaih camv norm nyei yiem naaiv, mv baac weic zuqc ninh mbuo ndortv, maiv lorz Tin-Hungh, ninh nuqv taux oix ninh mbuo zoux nyei dorngx, oix zuqc lorz Tin-Hungh cingx daaih duqv maengc ziangh jienv nor. Maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Oix dangx nyei jauv, mbuo zoux daaih yaac taaih Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh naaiv fin-saeng gorngv taux Aa^motv nyei maengc. Naaiv orqc, mbuo duqv hoqc hiuv gorngv mbuo dauh dauh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, benx Ziouv nyei mienh naaiv, Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo maiv fih hnangv. Maaih deix oix zuqc mingh hoqc wuov Ging-Sou cuotv daaih zoux gong yiem wuov jiu-baang buangv ziangh hoc maiv qangx mingh zoux ganh nyungc gong aqv. Mv baac maaih deix nor, hnangv mbuo maaih deix mbuo zoux lingh zoux ndeic weic saeng-kuv la'haaix naaiv orqc, Ziouv Tin-Hungh yaac heuc mbuo tengx jienv jiu-baang zoux gong. Nor mienh muoz-doic, naaiv aqv, Ziouv Tin-Hungh maaih za'eix yiem mbuo nyei maengc maiv fih hnangv. Ndaangc dongh wuov yie oix mingh bieqc wuov Ging-Sou horqc wuov, yie zoux nyei gong, yie hoqc nyei gong se wuov zorc dienx taaih. Se mv hiuv duqv mbuo heuc haaix nyungc dongh naaiv mbuo muangx jienv naaiv wuov orqc. Zinh ndaangc mv maaih ziux fangx hlaang fai ninh mbuo heuc TV mangc wuov, dauh dauh mienh ninh mbuo muangx wuov ndaaih fai maaih deix heuc ndaaih, maaih deix heuc dienx taaih orqc. Naaiv gengh nyei zoux saeng-eix longx haic, maaih mienh dorh daaih zorc camv nyei. Yie jiez gorn hoqc naaic orqc, yie a'hneiv norm gong nyei. Mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc yie guangc norm gong liuz mingh hoqc Ging-Sou 3-4 hnyangx cuotv daaih yiem naaiv dienx taaih zoux gong buangv ziangh hoc mv duqv mingh zoux haaix nyungc gong, ga'nyiec nyei gong aqv. Zoux duqv 10 lengh hnyangx yie suiv bieqc naaiv norm guoqv daaih nor, yie oix zuqc jiez gorn mingh zoux ga'nyiec nyei gong yaac zoux naaiv dienx taaih nyei gong. Orqc, mienh muoz-doic, maaih qangx Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zoux gong yiem wuov jiu-baang, zoux Ziouv nyei gong buangv ziangh hoc maaih mienh muoz-doic tengx mbuo orqc. Nor mv baac maaih qangx nor Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo zuqc cuotv mingh zoux gong ga'nyiec, mbuo haih tengx ganh dauh duqv, mbuo yaac haih zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong duqv. Hnangv haaix yaac zeiz orqc, se mbuo dauh dauh se benx Ziouv Tin-Hungh gong-mienh, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo zoux haaix nyungc yaac fih hnangv nyei mbuo zoux gong fu-sux Ziouv. Maaih deix mienh muoz-doic hnamv daaih gorngv, yie mv duqv bieqc jiex Ging-Sou horqc, yie mv duqv benx fin-saeng, Ziouv maiv duqv heuc yie zoux Ziouv nyei gong. Mv baac zien-zien nyungc-nyungc orqc, mbuo zoux nyei gong se fu-sux Ziouv aqv. Mbuo daaih muangx naaiv fin-saeng gorngv taux wuov I^saa^laa^en Mienh nyei maengc naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo hnangv haaix nor kuh yiem nyei fai, jomc nyei, kouv nyei fai? Orqc, mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Mbuo Njoux Ziouv, yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong. jorm hnyouv zoux taux dangh jiex, mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic ziouc zong laanh caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv, hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei juoz seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie. Mbuo deic-bung nyei jauv-louc oc, yiem norm ziangh hoc dongh Amos nyei ziangh hoc naaic, I^saa^laa^en ninh mbuo baengh orn nyei. Mbuo haaix zanc doqc daaih Ging-Sou naaic, I^saa^laa^en Mienh ziangh diuv mborqv jaax yiem, mv baac ih norm qangx ninh mbuo baengh orn nyei, taaih baengh nyei, mv caux haaix dauh mborqv jaax. Mv maaih norm guoqv zaangc daaih nyauv ninh mbuo, daaih ging dongz ninh mbuo, daaih ceux lunc ninh mbuo. Ninh mbuo duqv orn-lorqc njien-youh gorx, nauc nyitc gorx yiem ziangh ninh mbuo maengc. Naaic nyungc njien-youh nyungc a'hneiv duqv taaih baengh nyei yiem naaic Tin-Hungh nyei mauv, Tin-Hungh oix mbuo duqv naaic nyei. Tin-Hungh longx haic nyei Tin-Hungh. I^saa^laa^en Mienh ih zanc norm qangx mv zeiz kungx-kungx daaih daan duqv baengh orn taaih baengh nyei caux ga'hlen mienh hnangv. Ninh mbuo yaac benx norm butv zoih nyei deic-bung aqv, kuh yiem haic aqv, yiem zinh nyaanh nyei jauv. Mienh butv zoih mienh naaic, se gorngv butv zoih naaic jiez gorn la'kuqv Tin-Hungh liuz, jiez gorn maaih maux nyei hnyouv, maux nyei eix leiz, yaac jiez gorn mangc mv faaux mueic, dongh mau mv maaih qaqv zoux mv cuotv bun zeic jomc nyei mienh. Ninh mbuo mv daan mangc mv faaux mueic hnangv, ninh mbuo aengx ngatv ninh mbuo. Weic ngatv ninh mbuo nor, mbuo aengx gauh benx deix. Nor mbuo mangc liuz naaic, duqv la'kuqv ov deix jauv yie oix mbuo haiz nyei wuov. Daaih nor daaih yie gorngv bangc mbuo yaac mv hiuv haaix nyungc fai oc. Jiex mingh oc, mbuo nyei longx henv wangc siangx yiem lingh wuonh nyei jauv oc. Maiv gunv Tin-Hungh naaic zoux hlo jiex, peix fuc jiex, nernh jiex. Ninh benx hungh nyei Hungh, ziouv nyei Ziouv. Ninh ih zanc yaac benx I^saa^laa^en Mienh nyei torngv-baaih. Ninh yaac benx I^saa^laa^en Mienh nduqc dauh hlo jiex, maaih qaqv jiex nyei hungh diex. Mv baac I^saa^laa^en Mienh ih zanc ninh mbuo mv zorqv mv dauh Tin-Hungh benx mv dauh Tin-Hungh bun ninh mbuo. Liuz hnangv nor daaih ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei jauv jiez gorn laaix leiz aapv yie mbuo mingh, laaix jiu-baang nyei jauv-louc hoic zuqc yie mbuo mingh. Mbuo daaih zoux leiz-baaix naaiv haiz zuqc deix leiz-baaix nyei leiz aapv deix mbuo nyei fai? Mbuo daaih taux mv duqv gorngv waac naaiv laaix zuqc deix leiz-baaix nyei leiz aapv zuqc deix mbuo nyei fai? Ninh mbuo haiz haaix nor nyei naaic? Da'faanh Tin-Hungh naaic yietv hnangv nor bun mbuo nor, zoux Tin-Hungh jauv naaic haiz nor aqv. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei mbuo mv buatc hnyouv mv baac buatc zoux nyei sic nza'heix haih hnangv naaic. Ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei jauv naaic, mv duqv maaih zien nyei jauv, ziepc zuoqv nyei hnyouv daaih fongv ninh mbuo zoux. Mbuo daaih zaangc Tin-Hungh naaic zuqc maaih hnyouv, ziepc zuoqv nyei hnyouv yiem zien leiz tengx mbuo oix zieqv duqv daaih Tin-Hungh liuz mbuo daaih zoux mbuo zuqc maaih naaic nyei. Yiem mbuo hnyouv cuotv se yiem ga'nyiec. Baac mienh daaih zoux leiz-baaix camv yiem ga'nyiec fongv zuqc ninh mbuo. Fu-sux Tin-Hungh yiem ga'nyiec jauv fongv zuqc ninh mbuo. Oix zuqc yiem gu'nyuoz nyei qaqv. Fu-sux Tin-Hungh, baaix zaangc Tin-Hungh naaic, gunv zoux gunv mv maaih eix leiz bun ninh mbuo. Mienh mingh zoux leiz-baaix naaic hnangv nor aqv. Mingh naaic haiz zoux leiz-baaix jauv mv maaih eix leiz bun ninh mbuo, zueiz jienv daaih haiz kouv gorx zueiz, mv noic duqv ziangh hoc ziangx oix tiux aqv. Zaangc Tin-Hungh naaic daaih zoux benx wuov mbuo mingh gapv zunv doic hnangv aqv. Mv maaih za'gengh ziepc zuoqv hnyouv gengh haiz oix gorx zoux norm dorngx naaic mv maaih aqv. Mienh butv zoih daaih nyei ziangh hoc naaic, m'daaih jiez gorn haiz Tin-Hungh naaic gunv zoux gunv maiv qiemx zuqc nyei jauv yiem ninh mbuo maengc. Zuqc nyaanh zueiz zuqc Tin-Hungh nyei eiv yiem mbuo nyei hnyouv wuov mi'aqv. Naaiv jiez gorn mangc buatc zien bun mbuo nyei niaa, yie jiez gorn lamh deix buatc zien bun mbuo nyei aqv, yiem ih jaax. Yaac mv daan zien bun mbuo hnangv, yaac zien bun ziex dauh sienx Yesu nyei mienh. Mv daan mbuo nyei Yesu nyei mienh yiem Meiv Guoqv deic-bung, jiez gorn yiem Janx-Laauv, Janx-Taiv, jiez gorn yiem jienv mingh jomc lungh ndiev. Hnangv nor mbuo ziouc mv peix fuc gorngv Amos zoux haaix nyungc, oix zuqc nyiemv, oix zuqc nzauh, oix zuqc baaux naanc zingh nzung weic zuqc I^saa^laa^en Mienh zoux nyei sic. I^saa^laa^en Mienh ndortv nor maah, ndortv yiem deix jauv, ndortv yiem deix en zingh, ndortv yiem longx hnyouv a'hneiv zieqv duqv Tin-Hungh benx hlo haic nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo hlang jienv faaux, mv baac mengh dauh ga'nyiec beih hnangv gu'nyuoz hnyouv ndortv nzengc aqv. Ndortv yiem hnamv Tin-Hungh nyei jauv. Mienh zoux leiz-baaix nyei mienh ninh mbuo zuov mv baac duqv zoux leiz-baaix, mv baac duqv ziangx lorqc, mangc jienv mong ziangh diuh nyei, teix zanc mong fu ndongc naaic donx. Ninh mbuo oix huaang jienv nzuonx biauv aqv, nzuonx mingh aengx maaih haaix nyungc jauv zornc duqv nyaanh camv deix orqc. Mv hnamv taux njiec buonv yiem zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Maaih ganh nyungc zueiz jienv naaiv mv baac hnyouv hnamv taux ganh nyungc, yie nzuonx mingh ganh gaav jienv tiux nyungc tiux nyungc oc. Naaiv benx lingh wuonh nyei ndortv. Tin-Hungh nyei mienh ndortv nyei lingh wuonh oc. Weic zuqc norm dorngx Amos daaih gorngv da'hmz yiemc, yie aengx gorngv nzunc, Tov haiz deix waac oc, I^saa^laa^en Mienh nyei biauv zong mienh aac. Yie zorqv jiex diuh naanc zingh nzung daaih baaux weic meih mbuo. Mbuo gorngv jienv Tin-Hungh nyei waac mingh, baac mienh muangx dangh mienh nyei hnyouv mingh ganh nyungc mi'aqv. Hnangv nor gorngv waac nyei mienh aengx zuqc heuc nzunc ninh mbuo. Hnangv nor maaih deix fin-saeng taux yiem jiex zuqc biu mingh biu daaih, maaih deix zuqc baaux deix nzung, maaih deix zuqc zoux deix ganh nyungc. Aengx maaih norm baav jiu-baang ninh mbuo aengx zuqc zoux deix siou. Mienh daaih naaiv naaiv mienh mv zeiz kungx muangx Tin-Hungh waac, mienh oix mangc siou, oix mangc zoux deix ndau nyuoz, zoux deix kuh mangc nyei jauv nyei. Yie gorngv mv cuotv hiuv ga'naaiv, mv bei mv hiuv duqv lorz mv cuotv joux waac. Yie haiz gorngv nyei korv-fiqv nyei mv baac jangx yaac jangx mv cuotv. Zoux deix mv zien nyei jauv nor mangc gorngv zaqc nyei nor, zoux deix dongh wuov hinc mbienx nyei jauv nyungc. Maaih deix yaac yaauc nyei lorqc, weic zuqc mienh mangc laaic liuz ninh mbuo duqv deix attention oc. Mv baac mangc camv cuotv mingh yaac jangx jienv naaic hnangv la'kuqv zien nyei jauv mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh hnangv mbuo nor, yiem mbuo nyei zunh jienv doz ziangh hoc yaac la'kuqv bungx lorz. Nzunc baav mv baac yie daaih zuqc heuc mbuo nyei oc. Buatc mbuo jiez gorn bungx lorz, yie zuqc heuc gorn dangh mbuo dingx laaih mi'aqv. Nzunc baav yaac heuc mbuo, tov mbuo haiz naaiv oc, tov mbuo haiz naaiv oc, dangh mbuo bungx ndortv naaiv oc, yie nor heuc mbuo nyei oc. Weic zuqc hnamv nyei, mv oix bungx ndortv, mbuo haiz jangx jienv nor, mv baac yie haiz jienv nyei. Amos daaih heuc gorngv, Muangx yie, muangx yie, yie baaux naanc zingh nzung bun mbuo. Naaic ninh hnangv nor gorngv oc. Yie mbuo yiem jienv leiz-longx deic deic, nyaanh yaac maaih camv gorx, deic-bung yaac taaih baengh gorx, maiv haaix dauh caux yie mbuo mborqv jaax. Yie mbuo caux ziex deic-bung huing gormx, mbuo zoux mienh zoux muoz hnangv maiv win-wangv. Aeqv, meih hnangv naaiv mbuo ganh daaih baaux naanc zingh nzung bun yie mbuo laeh. Yiem Meiv Guoqv gengh haiz njien-youh, mbuo maaih ziex nyouh, mingh haaix yaac maiv zuqc nzauh. Oix mingh haaix ndau, cuotv gaengh ka'ndau, niouv jienv sieqv mingh, niouv jienv bieqc domh jauv mingh, mingh maiv lauh mbuo yaac taux dorngx. Yiem Meiv Guoqv njien-youh ndongc naaiv, mbuo mingh taux haaix, ga'naaiv ginv nyungc maiv nzoih. Ih zanc haih zuqc dapv doiv nyiemc zuqc maiv zuqc gaeqv zaangc. Mbuo maiv fai faav zoux hnaangx, aengx caux ziuh njang maiv zuqc buoqc dangh. Mbuo taux naaiv Meiv Guoqv njien-youh, maiv hnangv zinh ndaangc nor kouv. Meiv Guoqv njien-youh nor orqc, naaiv diuh nzung wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic baaux daaih, ninh mbuo kuh yiem weic zuqc wuov guoqv butv zoih. Nau naaiv aqv nor maaih deix mbuo buatc mienh yiem longx fai mbuo ganh yiem longx faaux, orqc, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nor, mbuo a'hneiv gau mbuo gorngv, mangc gaax yie, Ziouv Tin-Hungh ndongc naaiv ceix fuqv bun yie weic zuqc yie muangx Ziouv nyei waac. Orqc, mienh muoz-doic, hnangv haaix mbuo yaac zuqc faix fim zeiz nyei orqc, weic mbuo muangx Ziouv nyei waac, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mv baac maaih ziex dauh nyei hnangv a'jang yie gorngv orqc, hnamv wuov Ziouv nyei fuqv gauh camv Ziouv, kungx mangc jienv wuov fuqv, kungx oix duqv fuqv hnangv. Hnangv orqc, mienh oix butv zoih nor, maaih hnyouv mauv, yaac maaih zoux maux nyei jauv. Naaiv se benx zuiz, maiv horpc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor, maaih hnoi mbuo zuqc baaux naanc zingh nyei nzung. Maaih deix mbuo mangc mv buatc orqc, mbuo gorngv haiz a'hneiv gau aqv. Naaiv yaac haiz ziex dauh mienh muoz-doic gorngv, mangc gaax yie mbuo Ziouv Tin-Hungh ndongc naaiv ceix fuqv, ganh dauh gorngv doqc bun yie mbuo, gorngv yie mbuo zoux maiv horpc. Mv baac Ziouv hiuv nyei, Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo. Naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo za'gengh oix zuqc faix fim. Maaih deix mbuo buatc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih biauv hlo, maaih cie niouv, maaih kuh yiem kuh nyanc, mv baac mbuo nyei sienx fim ndortv jienv njiec nor, gengh nyei gamh nziex haic. Hnangv naaiv I^saa^laa^en Mienh naaiv, ninh mbuo nyei sienx fim ndortv jienv njiec aqv. Ninh mbuo zungv maiv hiuv gorngv ninh mbuo sienx fim ndortv njiec. Ninh mbuo zungv zieqv maiv duqv gorngv ninh mbuo leih Ziouv go jienv mingh. Ziouv Tin-Hungh nyei gong-mienh daaih heuc ninh mbuo gaanv nyei goiv hnyouv orqc. Da'nyeic nzunc mbuo mangc gaax wuov ninh mbuo za'gengh nyei goiv hnyouv nyei fai. Nor orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo butv zoih yiem lingh wuonh nyei jauv, butv zoih yiem sienx fim nyei jauv, bun mbuo butv zoih hnamv nyei jauv, se maiv zoux bun mbuo leih go Ziouv, mv baac zoux bun mbuo nitv fatv jienv Ziouv mingh. Mv baac se gorngv mbuo maaih nyaanh camv jienv mingh nor, naaiv gengh nyei gamh nziex nyei. Gorngv mbuo mv faix fim orqc, mbuo hungh hec nyei leih go jienv Ziouv mingh. Maaih hnoi mbuo zuqc baaux naanc zingh nzung nor kouv aqv orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo za'gengh nyei hnamv Ziouv, maiv zeiz hnamv wuov fuqv oc. Naaiv zeiz nyei mbuo maaih hnyouv laengz zingh dongh Ziouv Tin-Hungh ceix bun mbuo nyungc-nyungc orqc, mbuo a'hneiv laengz zingh, mv baac maiv dungx hnamv naaiv deix jauv, hnamv Ziouv oc. Naaiv orqc, da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo aengx daaih buangh jiex, se tov laengz zingh dauh dauh mienh muoz-doic orqc, mbuo lomh nzoih jiu tongx yiem naaiv. Se gorngv mbuo maaih ziangh hoc nor, mv dungx la'kuqv bun deix fienx daaih jiu tongx oc. Maaih nyungc mbuo maiv yiem naaiv seix zaangc, Ging-Sou gorngv mbuo yietc zungv kungx morngh. Maaih butv zoih nyei mienh kungx mauv zinh nyaanh, zinh zoih maiv camv yaac maiv njien-youh, weic zuqc mauv camv nyei hnyouv zornc maiv haih dingc liouh. Zinh zoih gunv hnyouv zouv kouv hnangv naaiv. Taux maengc gueix nzuonx seix yaac dorh meih mingh, zinh zoih maiv camv yaac benx kungx morngh. Baamh gen maaih you nzauh, baamh mienh nyei hnyouv kouv, seix zaangc nyei sic gunv jienv hnyouv. Maiv kaux Tin-Hungh maiv duqv baengh orn, yiem naaiv seix zaangc nyungc-nyungc kungx morngh. Baamh mienh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh caux seix zuov jienv meih. Tin-Hungh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, Tin-Hungh nduqc dauh maiv haih goiv yiem. Oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh, maiv dungx zoux hnyouv mbungh mbienv. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz baengh fim. Baamh gen kungx maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, seix zaangc corc maiv maaih fih nzaeng.